Chinsa AM yamambia nanyore amatera jigesinga top 5 amatera 5 amakinunu kukegima moyo kanira bikone tenye basire moyo kanira makumya tatane basire Yekoraga Chinsa chemambia ninkoretere amateri au irinyara kusangamu naito yemasemo akachisiza tumwanchumu ligereria nonyore request awa aso kusaba gutera kwao kera litukolie Jumapili 12 gwika Chinsa chemambia toma chakoligereria egesinga kyamasesenia wesa molere amaseseni yao Eskuru ya St. Anne's College ni gotogo kwari bagario komenta ebirengo byekisemi ase chikosi au ndobwate ekosi ya ICT asekrengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial ndobwate chikosi chinde buna assistive technician video editing and sound production computer technician and programming web design egatie chinde ndobwate amaigerio yokobugia piano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bale bakorire form 4 nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia Kisii asamaga cha Uru Plaza egoroba ya gatatu angene benki ya Equity Nyamira asamaga cha Timi Building ange na Juakali asepare kogenda yanchure Keroka asamaga cha Cooperative Bank egoroba entangani Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba entangani Suneka amagacho a Dennis Adwea ase estedi yechigari cha Migori Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani Rigoma ase chiro ya Rigoma angena Vision Point sako Voigo branch ya Borabu ejuwe gotoka imemo choki jauri Erio kwerikia nigoga neirie result slip ya KCSE ekebande gose waiting card ebicha ye passport na boigo chilingi 500 chyo kwerikia St. Anne's College, a center for professional academic excellence. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Mono mwanchu moriye butasene Ndizi TV ne mambingi yangu kwaligane na inde asentunda yende iyo mweryo ya gatatu asendo chinga abageni baito babire bagwikaga iganko baligane kigima ntitembairi baga banyare kwetebera amarieta abo erinde tayo chakabene asense moyeri chiko bina butambo maitenga aramisi ne yeri chiko bono tubwati asense moye mitandao asense moya Facebook tujabna Ndizi TV News Digital asense mere ya YouTube tubwate muna Ndizi TV News na boigo omtanda website nyole na www.ndizitv.net ase namba sanga kelengele kia wetrad ya 0792192834 inere namba ogo sanga amo 92 ama shabikeito bari morabageni bono tigato mumanye abageni baito asama shabikeito ari timu hapana kosa amba manyete abageni baito kono tigamba iribaga boigo baba kwani ase mambi ya lero. Happy New Year wakili. Happy New Year Dorcas. Happy New Year Morari. Long time. Long time. Karibu na inde. Mbia bono. Ono chanchaka kuboko kwane wokobe bate ya mwanchumuri gamarita. Mwanchumuri no motegareri. Happy New Year. Areona iri tukoritanga ni nachira se extension ya Ndizi TV. Akorwa so mwako riyo tetango mutinyo oikomena kabere. Asa Marieta Morara George Bwakuma au advocate wa High Court ya Kenya. Mbato bokoleria somo chio Bosongo no mochio Nairobi. Karibu. Okay, na sense moya. Mbia mono Hilary Ongori Tom, an advocate of the High Court of Kenya. Moligeri on Ndizi TV toko semelinga nyasao bayuliro mwaka buya onerenga kientanga ni tuachirega Ndizi TV ase toko basemi RICHIKO eitoko rukamononga ekengese kyobwa nsubwe RICHIKO. Karibu. Mbia mono.
Asante kigemo mwancho murigeria bono sangamo naitwe na mange turachiko batugukwanira mwabarorira mangi gakobaka gwita se emitandao ase mo ichumba chuboraria bono litukoria rero ndete tumanye nari ngakito kwente kubwati amachiko aitu twamanya RICHIKO nari noni tutagosoko chisikari tumaite ngaki ekero utete kumanya obwene bwao RICHIKO kyobwene tukubwati na ngayo bwene tekogenda tiga tuchake eyema aseyemo ekyagera chinsa nebiro mbiri gochigo twanchira igondo chiga chinsa chikale ko charara kigima wakili twararire ase ekoti amatuka bwangoiga ase gati bintu tutete tukura kwana situkoria rero ekigambiro nkyabage kona cha ekinanga bono obwagachigwe chinyumba bono RICHIKO ligaite ngabono orateneniwa okona chakuru kwebango kuri twarenga omorai bwense negati yabarai kurase Kenya kwanza babire bagotebanga kigambiro nkikoreti ebuya kona cha okona choko toira nenyuma turigererie ntwabeire tukobaga tugujadiliana gose toko iranerania na gusomania na gusemania amangana ya RICHIKO tunyore na Kenya yanyoete obosibori bwaye kero yanyore obosibori gatware katiba ekatiba egendiense ya Kenya pako mwaka wa 2010 tugatware katiba yetu batabono so katiba yetu batabono ne katiba ya rete twe bwate ekielelezo ose ebwate okugaya na gosogo oko tangana amangana atatu ari ase RICHIKO eri era se topic yetu tubwate rero separation of powers separation of powers no ko bagana chinguru chega serikali echichire isatu tukwana igore executive tukwane igore legislature tukwane igore judiciary so omorai bwense igare as executive kabisa ekoti yeteti igere judiciary abananchi abe koti yeko igerera bare as legislature ekatiba yote na chinguru go chirure ase mwananchi wa Kenya asogo okorawa abajumbe na ntwabanyana chinguru kinto cheire so asa ya watabire ya housing levy ekoti ya begete omukorogoto ase sababu eroche na ekigeta etugusige gusugumwa ase housing levy eke nkeri na kuambatana ne katiba yetu ya Kenya na machipenzi okay kwa hiyo naye wakili hile mbe yamo naendo murali asiri bolieri twakwanira ase chintu ndegitalie moibere isatu igore amangana separation of powers ase ngana ya housing levy na and by extension ya samangana ya executive ya Kenya you led by the government ya Kenya kwanza government asama tukabwango mono twarorirenga igentongere ba chakirige kurukungo go defy court orders goso kwengereria goso gotaka kuunereria ikigambiro ikikere nseme ya moyo bogambi gose powers chirure ne katiba katiba article 1 kebunge getanga ni katiba ke kwana igora sovereignty of the people nga chinguru chionsi ni go chire cha abantu bene abana inchi but this power yaba donated gochi ase serikali iri raroro na serikali ni gere chinsa mo ichi sato tuatebiri and this power must be exercised as per the constitution bone gentokera roboniga serikali ya Kenya kwanza and his excellency the president William Ruto egenta akorira bagusie baratebenga no gwetwe kachingo bogeka aseli korire ligote asekingo tebaiko katiba nebegete njira ebinto bikokorwa emerobe nero ronga kie RICHIKO likobwatigwa amangana housing levy yiga eyabete introduced in a finance bill ntobwati a substantive legislative process go RICHIKO lira roking maboniga liko rulibaga housing levy be collected bono ekero yabete introduced through the finance bill bagachaka gusangiriria bango ekoti yachi wachire sekegambiro kyabete led by Justice Majanja mioli na mo jaji olionde na roba lenga ali panel ya bajaji batatu batebiringa ki gente kigange bwa the right process mugambi ba appeal to the court of appeal nero ya batebiri gente kiunga ki muroberi tokoretiki tubwatiri ekero utagete komanyanga serikali ya Kenya kwanza ngochi ya serere chinguru chirito nyete
boni gabna to kugamba iga gwetera parliament mbagendete ko frontier bill wetera mo nogeri bagendete ko frontier bill ko legitimize amangana ya housing levy wad nkige korokia asa mangana yo korokia ki ni ko bataite ko ruana chinse mocho chonsi mbamanye tengegente ngeli boronge na kia kora baire e bill parliament igore amangana ya housing levy ko legitimize process ye ba koriki ba ko lakini ribo ri amanya gocha igomori gereria ebangeria housing will ba collected by now banye collect illegally because there is no established law ekobala gokora igo bagenda ta ko collect despite the fact that there are orders chiko ta bangegende ngeli boronge ngakie gocha kunyara ko bage kuiraneri kubali ba correct banyeruete etokanga no botantanu bogo chikorokana borobane obonene igo nere buyange serikali ya Kenya kwanza ebu adriji ko care this power belongs to the people and it should be exercised according to the constitution kuna ukora abo kwirene likuwa nambia mama okay na ake tukurigerere nga bono ese motaru chinganere omo speaker go somo nageri buye bungene ne Moses wetangula nere ngo chiari kugenda ase ekikambiro otenga bono tarisanika no kuna chakwa charge nere Lydia Achodi na mwaniki gashoki baraisaneka ina kebigambiro birachikwe yegerera goika kwene kinga baenekeiri aba Kenya abaiga barabata bwati nguru chinde chonsi bachire gotiga konachwa ekagera goikira boniga ntoroche nga abantu mbagenderete ko konachwa evangelia no nyane kigambiro kyabwatu ketogochika nga etenene konachwa goteneniwe abantu mbagerete kogendera konachwa na kebigambiro twarari ngabona SLMO ya legislature nabo igo yes executive chabo iramo bono na kigambiro kewero bireti go chikwene kinga bali go chikotigara maega ose bali go chikogosereliwa Dorcas no mwancho morigereri no motegereri inyura iga twasomiriga atariri motari kabere na court cheto ekire bitambuke tubata ko court chirun twasometiga na someti na endugo hirari na someti kuruwe court yansense etocho ka subordinate courts echine chief magistrate courts tuamanya gocha ntubwate high court tuaru high court tuanda court of appeal tukuru court of appeal tuagende court tukuru the apex court ekuru supreme court echichon ne court chigotira ekirotesa ne tukuru sa igo kwande court ekuru amangana ya housing levy igaringe high court achire court of appeal yanya teneniri tari inyora iga court of appeal tari go ya gambete kana cheki na kyo mwerio igo ya begete omukorogoto ekina gyonsi getarate gererwa aba tuariro boba ba minyokiria mangana go chase supreme court norocha omo nogeri ominto mo wakili okwanire na bone batangiranete para rogoro na para mate kugya kyasira ukirigiri kinchera chonsi Dorcas no mwancho morigereri tianda akobori ekero enyomo yo mugusi umuisekare gosoka umumwe banchanire no mumura mbanto kitigankwa ga majibu yani kuboria di swali ongeraneri nebi murebi sahibike kurwa kenyoro byare kogenda komana chombe yeri yakabere jejine chi matru boches nkokwa nebi murebike byari kwanda kumana chombe nabasaye batarakoma bari kwanda kumana chombe eriyo mwali nabagaka babwate chinyimbo ne mikongojo bari kwanda kubara chombe nabagaka bone kikenya kwanze gasa ine gokora iwo ya tambugete gacharuka ere kaboria ebimwana bizinini bikanda ko ebisaye bikanda kumana chombe bajire kunyona ngombe njikumanwa nebimoisia chombe jikumanwa nabagaka babwate chinyimbo bagusimisinze ekineke gusinareta ahase tolebona iga negente kamubwenda kwegena iga okunugo tabataba koranki bataito gokora lakini RICHIKO die katiba ya mwaka 2010 igoriri dibwate ebipengele bitabete nkikebwanda gokorwa osangereria osekwagaje tenda kuboli baba omugusina tata enyomba mugusiki otata enyomba mugusinaro ri squatter abugati sako bera buna tukugamba ometento kumanya gosemba kaiskali bakaganeti omugusinaro ri squatter mbali omugusi na umere babere bare kibera bamete chishanko chicha kibera oyo mogale kurunsaga ngenya tiekoga
okoenda boye na ruri asenko genda mwaye igamenyete kibera ime omusani ona sana toko bange tokorege ibintu gete bibiri bitatamo lakini orure nyomba gachete gaganyatieko to kagera no bali bana rubingo akumuna abantu bana ari bache baruru muntu yina kyarositio muchio yore nkinata tugoteba a court ya etiri na gente kengi akorere twe public participation bantu mbabore tuwe baruwe obosemi bwabo baruwe oborori bwabo ne turakwane gore ya housing levy so ne court yoka era akonya bakenya. Okay, tororire jaji Hilary to wakili Hilary mbu yako ta bana niko konga masini mbe jaji musuko okay baine tororire nga ekere kambiro bana yatetenga morobiro turabwati chiko tororire nga bwangoiga public participation ya soide kokorwa abwatanganie takoretwe morobiro kama umanye gochaka abo machiko na bwatiri gose bado mba ine kasi yabo sababa kora okuno gotaba buno mugambi atebire ekiagera to gochake gento ketabwatiri chiko ekaro gwatabukire ngake ndoje na bwatiri chiko na iltayaro maite we are talking about chibesa abantu bana chiru chibesa chire to the tune of millions and billions of money illegally wono manya ko realize bada ngaki ndoje timbwati timorobeli na ndoje ake ko bwati richi eye to koteba ngane ngento ya chire late in the day asiri chike to ko kero kanga it's an afterthought ngayani na kerenga ria chamagega ikikitari ko chiko that illegal deductions chibe legal na lida na boda ira nchire ngabuni. Okay, to no mora iwe mo bwazi mi ora rodinga okotenga bano batagete chinkwano gati ya serikali bali yaba manyi ikuru chinse none chisiko na asense ya Kenya baikaranse bakole chinkwano ikuru ya mangana ya housing levy igose ya mangana yechinyo obobwa gachigo chumba cha magorense chinkwane chi kolengana ne onchi chiko konya inyoraiga Raila nomo ne kiongozi ya Azimio Raila tali ya romo nyane Kenya Kenya gere abanyane na aba Kenya so mkwana nchiyo okwana bono iga chire iskorie RICHIKO riense ya Kenya so ntobaso ko mumekwa aso korengere weto ogokagera no gokora na ayabarai baratoya senga kieye igotule nerangene ebintu bikora ubune katibere nandi bikora burunge na RICHIKO olenga nayo wakili chinkwana njanjeira lakini karo to kuligiri chinkwana chaberange matuka bwangoiga chinkwana chinyinga karo chikukwanwa at the end of the day to konyoranga vested interest chia soiraroro na endo mweli oye umwana incho nyoranga utigiru skas chinkwana chiga igobono nkwana chinde chira chikotoka chiko baroro etora buna bana inchi bakani kuligiri chinkwana chinkobwati chire RICHIKO osine chinkwana chitagete gotuberera oboene bomwana inchi oli olensali okay tukotirara se chinkwana tukaranga nero mona chibindo monene mata kome ogote banga bono chinkwana chipete chikorwe gati ya judiciary amone executive na ama nge wiki ya eta igatukaranga bakolire geikaro erene gati yabana chibi nabande amo na omora yebwense nabo igomono gari gwebunge enene bagokora egeikaro asamagacho aye astito lakini kulenda tukaranga ba wakili bande bakwemurungane goriye chinkwana icho kolingana naino ngosigeta mure chinkwana ichi chikorekane gosechira chikotubara mu rubido ogosemero biya obosi bole bweke gambiro ase katiba ya Kenya na separations of power omukutano bumojaji mkuu Martha Koome kogenda State House igo bwente koragererigwa kobwa kendi gyoskaragirwa sense ya Kenya itukondiri none erimo tutagete executive esoebolere amona judiciary itukondiri tutagete executive judiciary na legislature chisoe bolere amo ritukerio Kenya gera agende ebe embe kubwa Somalia ebe embe kubwa Rwanda hototati chinsagie chisatu che serikali chietenenere so ko Martha Koome kogenda State House tabwata gosesenegwa kwanenche buna Jojo mo Kenya okay kolengana naye asense mo ntwaroche bagotebanga ngacho kogenda kwabo kumera na kuri kwabo nkwabwate bwamate na mangana ndi gusena maya tokaranga mbate betenga mbachi bono muraiwense na tetenga mbachi kobeka bono gosira gosembachi gosire bigambiro
Kulingana nayo kumera na kuri uko abatinye nchini. Kumera na kuri na mamoja manene tu arolire in recent times, especially in the new dispensation ye katiba yetu bwate boni. Kumera na kuri ni gokore maminja. Ne njire katiba bekire. Nkingo tebera igo. Eka asi executive no go implement RICHIKO. Eka asi ye legislature no cross RICHIKO. Eka asi ye judiciary no go interpret RICHIKO na kugaya ne kere mezoza ya kore ya tokire. Aseta ya se RICHIKO ye katiba judiciary takire gotoka geko koraki geko genda bolire buno mugambia tebire na the executive aseki omugutano yege ntotete kulire litangani ngayo koretu okoretu state house ekero omugutano yoko koru in the state house it means ngaki omonto oli in charge gabu you are enga ngamwabere summoned gochate to the executive arm of government enga ngabone tagete kuunereria the other arms of government eyuera mamoja manene onyendi dibarenge ngamaene mbatagete kukwana chinkwana echichitali provided for executive nkibata ariko gendera to a neutral place ekiagera these three arms of government they are independent arms of government na under that independence tali so kukwana bosa neta kirero kane cover independence kuna litokora tabanga justice must not only be done but be seen to be done. Ekero ko baligere ngabono nga omujaji omonene omuntu korukunga nero monogari bwe bunge nene aba ali baikara state house na endo ligere after the art meeting yarate nki executive ya nyarete kuru meeting yeli ntote abiri nki legislature ya nyarete kuru meeting yeli ntote abiri lakini judiciary to mana gotabinga ntoje to bamente chibes ase kibako bamenta chibes ekatiba nerweto mochoko enjere chibes chiko so judiciary talinge bago chiko sorora egento nande nkeroro na acha kukumigoro ya mojaji ito monene mata kom omojando noro aroro you don't lobby for funds from the executive funds chiko ba released by the legislature nande yunega asiyabo kikatiba chibes sanchi tabringa ki at least 2% ye revenue ko ba collected automatically SRICHIKO etakireko genda ase judiciary igoko imuka kwa mata kome ngabono tutaite kuchigutwara chinkwana no anu gukwana ukugweka nga tutaite kuchigutwara chinkwana bagoja na Judicial Service Commission bate banga tutaite tokore chinkwana ngabona mangana ati gato yakwanire let us also remember nga nkikiagereta bagachikuchaka chinkwana echiga president ya chagete kwata ku judiciary ngaki judges simbaro bare corrupt judges simbaro bago sabotage the agenda ya Kenya kwanza lakini karoba ikaga ali bintu bakwane na bibi the outcomes ne ringa kinga now will fight corruption na endo inyorega no mokonyi bumurai bwense ekaroba ni meeting eli go chikobera na tebete nga kinkore ta rubo shahidi igori mo judge yomo ngaki ngano mukurumiyali mbo shahidi obumbu akwane twaro igo a meeting yeri na adetra I will fault Chief Justice Kome aso ko initiate ngento kenga bunakiri aso ko kwana mangane chinkwana bunachiri ekyagera wetere chinkwana jiri bono executive abantu bali bali gotenga ntubuga tubu shahidi go rechi judges ba atigire ko koraki kora tubu shahidi buli ba hebachiri anda chinkwana jiri komondo buna bono the deputy president otagete kora tegende kipake kinanga ngo beka renge court aga issue statement ngaki ngase ngenjo chinkwana chiarangiri kuna judiciary bono ndoli kuchiko koraki ndoli kuchiko release binte ekare onyo maene deputy president kabwate obo shahidi goro yobo kurumi ko morangiri chinkwana gwetero korangiri chinkwana bono bo shahidi bolimbo likoreto umojaji onyo boene kabwate umujando no agenda takoberare judiciary ekidege ntoke ko konyo mokenya gusinege ntoke ko toreni maye igo chinkwana ejine chinge ntoke chiko toreni maye onya maene barenge ngamba abwate umujando na judiciary okay na asense mo yobukurumya sebi gambiro ningana twaba tokoranga Kisumu akoyo chaka gusama tukama kaetire nigo morai bwense amona barai bande batenga obukurumimbore ase judicial gusase bigambiro bito namane obukurumimbora Dorka senyora iga omokonyi bwe president ya Kenya igata betana bato boshahidi bobo kurumi bwa koretu kibase cyaye kigasiekerwa no mojaji omojaji accused atarabo mujaji nyoraiga muntu atarabo mujaji atarabe magistrate atarabo mu prosecutor no mu advocate unankaranse tega bokurumi tari borimo buna bokurumi mbori Kenya bokurumi obore Kenya chi sector chionsi bobwente kurwanibwo lakini ekero kwane goriyo bokurumi neketenge ketubwate bitengo birosiri biyo gochungusa mangana bakurumi DCI ESCC asset recovery ebinte byo kubwati kibasa none kibasa kiri cyo bokurumi asitayo twairuo boshahidi bakoro kino bokurumi
obo mboro wabali bagotebuna abajaji getemba bwate tario ende street okwane gosepara okwane gori obokurumi utarareta oboshahidi bokorokia omojaji omonene Martha Koome nere obwate responsibility yo kogosi kubona igase tuteneine yore yotebe goro bokurumi mboro egente getangani ko mukutano yo bakorete no mo sike president Dr. William Ruto anga William Ruto president igo ya apologize tina nja tumiete chinkwana chitari chindonge ase oko osega abantu bachake go tatsika che judiciary judiciary etiwe tesikwa asitaeturachi mbigo sikwa odanchi go sikwa kogaya na we koti ngo sikwa ogokoba bosa bone ga Kenya ngento kitotarirete nonyorete iga na parliament asoko egana kwane usokorige kwane parliament yonsi pigera sensemo ye serikali yerira sobogambe eyo otabiki parliament legislature igerborire na executive omotoria bwense ya Kenya asaya na inche no morigereria no motegereria igere judiciary yoka so ndogo chaka ko ruwanie judiciary asichinga kiechi na onye to chaka ko ruwanie judiciary asichinga kiechi bunen sagia ya moya serikali ere bono era konye Kenya kunye Rusia sama tobe nukoraterera aterete dige bwento koba okoriyo boshahidi bo umonto oyomo bari baraba aba judge barachi magistrate noni ntu aba advocate onye nintu to usikanete to chunguzwe boshahidi bobe kwa mesa oyo tali obwatyo bokoreria kulingana na chapter 6 ya katiba asoke wisiko oyo re ime yo yebibebi bya obokurumi na according to amachika yobokurumi abe kukando akiwe kote asoero okay kulingana ingana yobokurumi neraroro no mugambia tebire nandi no murigererio ito amangana yobokurumi nararoro lakini ekera amangana yobokurumi araroro tali togotumie gendo tokoroka nga blanket approach yogoteba ngobokurumi mboro obokurumi mbole judiciary nensaleku judiciary ntobwate judiciary the institution nandi ntobwate abantu bali bagokora ase judiciary ntobwate judges totebi ngaki ongoli no mukurumi senge njonga tayabaiga 1 2 3 ebinto bidaro lakini these public declarations monta ko mokotenga judiciary monataka tuendelea ne housing levy go seto tigane pangane abantu bali those blanket approach na dogo dismiss orders che court njirenga bunejo eminetinga ki mbabu ati bo shahidi ekiaronye ndi babu ati bo shahidi tingo tuaro bo shahidi ngikaranse nabwo kugaste ko sabotage my agenda if it were true ngama ena the judiciary ngo sabotage the agenda ya serikali then serikali ekurunga upon the executive nebwate apparatus including NSIS the investigative arms chia serikali no chikotoka within the executive they should investigate they are in a better position ko totebinga ki ngoyoro mokurumi ngoyogo sabotage this and this is the evidence a president chi brief ya konyora the kind of briefs yakonyora krema ambie sedeski yae onyendi riare no boene ngana bwate an issue with one of the judges go sabotage this thing go singa corruption nere involved go sabotage bintebiga then he is in a better position go chago totebinga ki obokurumi obole igana bone kerago chapaka saba na incho chaka kulament go chaka kunya koliranga yaya muroche buna bajama bali bago tokolera nande ako address in a very disrespectful manner atali kurbo shahidi etora tabenga ki okunoko nchura bone ngane jebe ya kisiasa taliyo go kebwati burunge amajiko nararoro tigabwati gu onyomo kurumi kararoro atajeisiku ekyaro ko lire maega karotogo nyarwana na 2003 ntu abwate nga totokoro kanga deringera page ekera abantu batogetenga judiciary ya kwani rukoba ngane bwate obukurumi commission yarangireti gwe kaba constituted ekarigire lyo bakorera bwaki bwa bajaji abaiga ne magistrate na the staff ya judiciary bakarusi wali babwa to bokurumi boni ganto bwate judicial service commission a responsibility yabo abantu abaiga bakurunga na ku executive if they have any brief about corruption yegenda to judiciary they present complaints as a judicial service commission ekiagara ki katiba judicial service commission nere rule eira libaga lyoko lingoria na go discipline errant members be
we judiciary including judges including magistrates bali batali kogenda kolengana ne nili no bokole bole batebire se katiba igo chinkwana chaki siasa chiko kwanwa ali asa matanga ali chikanisa tijiko tokonyo nyo bosaidi mboli kobe kwaro biama okay kolengana na inwe ase chinkwana chabe chugwatu kwa na barai o emergency ya Kenya anene bari be serikali igoro ya obokore ase ebigambiro ngo kolengana ngo yani ngo feel modengani go bagosererie judiciary edieta Dorcas na kwane gento gete ekemo asaya genderete ekero engakiera ekeyo konyora abateneneri be court enene kabisa gose abajaji wakuu mense ya Kenya ekero chibiche cyabo kiri abangu asenyasi kere bicha nerigererwe na kuboria na kuringori guna oyo nkia kolete asibono iga judiciary yeitere ase tayo ngo kobeka iga ngo tebu na nimbwato boshahidi no mujaji gete no mo kurumi umonogeri muwakili gakwana na nto tware nchira yo tware blanket ose nchira yo ko ragereri kero monto orase judiciary osaba judge osaba magistrate ya ntubata bajaji abaya tubata magistrate abaya lakini enkonde nyanya kogosa nyanya gunde tetianya kogosa ebitenge byo mo wakili akwana ebiro bibwento gutumeka koringoria na guchungusa konyora mbarayi bali bakora sobobe lakini asebono iga segiero ne yomo president of Kenya Dr. William Ruto omo deputy president Rigathi Gachagua na chama be kiama kiabo Kenya Kwanza na UDA kurwanie judiciary kere ya tenenire naba Kenya ote na naba Kenya nakumba chandu guka kere judiciary judiciary bajaji abatatu igo barenge Ngugi Majanja na Mugambi ogo etio kwa housing levy na nako boria nako bori kuruye okomana chomba aseke Gusii public participation yoro chiba kumnyoka chi hall chons Kenya ude ya chire bade chikoti cha tenende binte public participation ngeta akoro kuro makori this is an afterthought ekenege ntoba abere okorengereria kabere chitoro baraire babo kigukuru chitoro ngo turete chitore judiciary so nchira kibari ketibono no wake judiciary ya matobe no gotebona justice Esther Maina na no mukuru Esther Maina ekera deneti chibesa chiri milioni 200 chari gatika chagwa o shahidi mbwarengo tande bo shahidi obwo mbora akoduge ngiko na mbora aba impeached na mbona iga Rigathi Gachagua tigare destakabadi chonspi echiabwada cheki nakeria auraki chibogori onyotebe ne judiciary kose justice Maina no mukuru chibogori guchira twerwe omojaji kurunonya Botswana omojaji kurunonya Morocco aikaransa ria masakarari Rigathi amayoto tena Esther Maina no mukuru Nantali arayuka ekero kine ke kiari Rigathi Gachagua agoto tebinga na kiago tebinga na kiakero kele kyobokuru ngana kitwari kukwanira engana ya housing levy engana ya agenda ya serikali ama ngana Rigathi Gachagua ne chibesa cha aina ya agenda ya serikali ukuna kuko sabotage ya agenda ya serikali not only that ekere kine ke ga kiari Rigathi Gachagua kiagendrete ngaki kierete mo rigeri ko ikayeboli ekiagere kine ke bona ba sobo gambi kiaba withdrawn and we strongly believe those withdrawals cha kole tuna haji they were illegal. There were no basis ekiagera aba montago churi ke liruba ngaki bono ntoli ko gendera na kiniki nkwaro le kinakyo and do teach buna kiaba conducted umo shahidi yakole tubori chese court a prosecution ili tagere kumobori amabori yamanya koteba ntupu ati mabori to kumobori igori kadi cannot come and tell us ngaki ekineke kiaye kiamangana Esther Maina yamangana 2 million chiba cha bwatu kuri amangana bokurumi related na mangana yoko sabotage the agenda of the government. Is Rigathi Gachagua the agenda of the government? No. Yeah. Na ko igo toko enda sense mo yende nalo chinga omo nene as bwabara bange as ebungene ne kimani chungwa ogote banga konye
kigambiro goseba semo ya judiciary tari gochugwancha amangana housing levy ka kogendera gosoba gachichomba chamagorese kogendera mbali gochiko bwatukana onyane ne ogosira kuria serikali atetenga ne chigosire bigambiro atenga kere bono engane yure ikase bunge niko bono barabika bakonye abaro bakonye tugutaisiko amangana yokubwatuka chibese gochiase ekigambiro enebwana takoba egento geko beko mesaga koko bagaini gose ne gete serikali bantu gosira kabisa se ensema ebigambiro Dorka señora iga te eri swali bandu kwa nginyo iri egento ndachikotaka kumanya ntaete nda soma manye a foundation yo monene bwe bunge kimani chungwa ngakia obongo bwaya no korengere kore no korengere yo kukwaya kwanete no korengere kurukwe kenyoro a village thinking ariye kenyoro gya sobo iga kwanete buno muntu ore etureti yanka sobo tari muntu kwanete nore ase Kenya umatene katiba nero ya oyo ga kwanete neri ari ke barazani de muzigete barugete na birobyo bari iga bakugamba baikanza bakunyurongori usibakunyuka busa kabo usekende lakini etokumonyoriga Kenya ne constitutional democracy na ne democracy yeke katiba katiba yuko chakire epeji ntangani bakomo ario yeruete kirigento na geokoru na kinkirigento kitayigokorwa amangana ya location yechibesa che judiciary kimani chungwa ne parliament yawe atoginero purati bagano enerike nonya ne taikaya yo dana ngo chibale gutanga ngo chibale ko igo gutanga for only a period lakini rende boriga kimani chungwa no gachuma no gachuma ote nacha ruo tari gachuma tari ukage nacha ruo mabadiliko nabo ama tegento kitasuke nje naye nabotoro asuka chichinga kechi lakini katiba iri tutokonyesha ndokuricho lakini bono mete twarenga ebigambiro asamatu kamaiga nonya nabo byabire ndiri gosirwa asentiringia aseboniga after chinkwana gosemaga ye chinkwana chiri okorekana batenga bono ntocho kuba tukachibesa getego cha sense monye ebigambiro bono kile twarole bono kimani chukotenga mokolente bidie yo asebungi muna intro aba bunge omete na kubara abange asebunge aba Kenya kwanza mtoli ko chikonyanchira bono kweta ekiagera bono na ituba negwenete kubayo obuno botanta nu obonene obuno botanta negwenete kubayo mobo kana ituba obuno botanta nu obonene egento ngero tokoroka gere establish ne katiba ge korokunga the judiciary fund judiciary fund ere established na ndegasi judiciary fund era under article 173 of the constitution judiciary fund ne nchiranga ki judiciary ko nyora jibesa chiabo egento gyo kakera ro na ande that charge ko on the consolidated fund na ande it is something gere se katiba ngaki parliament we ke approve egento gyo kwarol ibese chitalinge bako basorora it is not nabuna nate balitanga it's not something ogo chikolobi korwaronga ngabono moto ego se mogo toa uika bakoreki uika babae onye mbako ba ainade ne kina kenda kwarol lakini ase birangalie bibyo morai bwa bange bwa bunge ndoje ngane birangalie bitali birunge naende ejine excitement kwarol naende karabono ko keligere okebeka into perspective into the entire thing ekaro keligere torojingo kono ko bagosereri nakoba nokoba tinga kikora buna totage ekina kitokoro kaseri chiko gekoro kunga undue influence kwarol nge batagete ko basuguma batate ko ba pressure elinde bana chakolengana buna batagete na ande tali kolengana nerichi tali ko chiko nyarekana ko nyarekana okay ase omokenyo uri serikali ekere bono twarenga asensemo ye serikali egotenga goika amangana ya aikira negoise oikomorobiro yo kwarekane torari kigambiro kigotebanga yaya bono ira isakobanga ekere baikire kali ase kere baikire kina usingo chikwira bale kina kiri ekagato chinga wetangura tetukwire kina kiri koti agira ni koti ise kobanga bono yanchiranire gose bonne kigambiro getebanga bono morobiro yo tukogendera asomo kenyo uri enkagari uri risiko gari nacho gutwara gwisaneka ne kigambire kigotebeki amagana yichumba kugendera already olo chibate evidenga ta ni ali mamichiri chiko lakini twarenga serikali kale gosukuma ebigambiro sana poetia magana yeri yeke ya magana yechi gosemero biri yabo
waitia makopa tari mamangana housing levy yoka amangana ande naro haiti waro chinare gusukuma asomo Kenya era nacho kwisenekana abana chibi na bisite ya Kenya ake buno mo wakili nande ndigereretie amachiko ne katiba yetu neba konsana ebizingizio bibere bitatu ebya serikali yeta gusukuma nababira era tuomere ase kegambero ekatiba ne kesheria lakini akero bigo chikosumwa buno morai bwense atianire inyoro buna nere igo bwetiere iriritimo ase katiba irariete neyo korenda ekatiba umatekene kigente getangani noni jumno mwat bwete kigente getangani ndiete ira ne irangirete na neye korenda RICHIKO katiba ignadi chegente getangani nkeye gototabi kermo tuga ige ototena gochimotuga ntutu arobo kongonye koirania RICHIKO litotenenere ndikoba ekialelezo gito sense ya Kenya lakini toirana maiga totebega nturana cha emoyo nturana cha nkoro nturabo bantu ntura kumoyo yogotena mbi kunyarekana ntoegene ne chikoti echi naba wakili abo bwate binebi ne petition echi chabekiru echi chinde to usikane tento abanyana directly muna toikaranstega igo chirechi ogo konya abananchi bali barabange ba Kenya nto kurigereria ayara ariama bayara berense ya Kenya turigeretia ariama amayara abe wetera RICHIKO ko gosikwa okay na watengana na wanda mentaiga again tongera tokurokanga one of the principles of governance chibekire se katiba yiga na ande chire part of the national values and principles of governance iranda article 10 katiba rule of law ne yamayabo rule of law ne ringa ki enchere ngororo ngaki ondeta yori go RICHIKO ondeta yori go RICHIKO minetinga ki kende kyonsi okokora ebe ogekora buno ngari buno muntu ebe ogekora buno muntu ore serikali ebiroge biga chinse meche serikali abantu abagasi bagokora tari yabo negasi yo bagokorera umwana inji nande kero bakoyekora ebatakeringa kibaminto gake bwati RICHIKO kwarori lakini bona kero konyora nge bakogenda maminja bone batagete ko banga muntu narori go RICHIKO nganga goika tokore ngagoika chinga gichogo yake gekuba ne chierete nchiri ya roboni nande nabogu yake gekuba nyegotagete go yake gekuba lakini umuchando noro ekatiba yiga tobwate boniga telibwati mangana yogo yake gekuba ekatiba eliende yarenge ko chenju kumambe na magoro wana botuko yarwetaroro gotaka gonjorerie katiba yiga elinda ko ali bago yake gekuba negazi enkongusana igo abarayo nyendiri bancha be serikali yiga ya Kenya kwanza nigo bare goteba ngakiba mintu ngekari litura yake gekuba yatika tobwati RICHIKO osento kolera abana inchi ekyara nabogu yake gekuba onyole miaka 5 yari gokonya go yake RICHIKO chioda chiro china bochiragendere ko go defy odify housing levy odify buna bona iti ngoteba ngagoika togenda iti okogenda iti ngakyo kogenda iti to kubwa RICHIKO ntuntura kana to chiaro na ande muntu tayokanire serikali te koraga siai te kora the Ukraine development agenda develop in accordance with the law. Ibinto mbiro to kurokanga sustainable development goals. Ekaro sustainable development goals ne chinse chi karansi chikatwara ngaki mbirenga kitubwate ese miaka gete paka gosenelibu miaka obwelibu mbire sarasini binto kitoranyala tuikiraniri. You develop wense wetera RICHIKO. In fact RICHIKO is one of the tools of development. Buna machikara maya akwala o businesses cha grow. Akwala abantu banyora libagali okokoraki ugwetoma. Iko kubwati RICHIKO negentekia lakini akaroko banga nayo morai bwense oikomanye bintu kokwana esababu ochake ngatuli kubwati RICHIKO umuntu yolensa igarate bigunko bale evicted ama eno umuntu ojiro agachire kwane atebi kubono nganya atebe ngana inje tingo sikabigambe ekiagara bono kwa moire bioroke umuntu ndatebi kugose akano jibesa jia eno bwate jibesa ange umuntu ndene yare goso ruani igu no bokurumi gose goso ruani igu no muntu agenda nataite kuchiko gose ngosibwari o angire muntu yo gobe yeni court order nkito taite are we going to reduce ourselves to it to a state of anarchy ekero kero muntu akokora
akogamba oinyoleiga Genesis yerichiko iritogocha twanya kugamba gaigese gepindi ekeiga abukare ichiko ndi arenge eli arenge survival for the fittest, every man for himself, God for all of us. Abakero monta na rolenge ichiko irinko amwankore na ringo kore lakini bakanyora ngo bugime bwabe irobobe abante bagoku umuntu an eye for an eye abantu bande bagotenga an eye for an eye and the entire world will become blind. Bono wikatutu areri ichiko bamintu wikatutu are rule of law ekotogaya nanga kitoko kora no na magende nga kitoko menyari tukaseri aseri omochoko ne gentekia ekine gentokere ni student baka no ne sebu kutigana no ne genteke toko tebe katiba ebintu morae bwensa bwateri tukolire ne kwa imogeti goro bamintu okobako kokonde kabekerete katiba tigali ichiko lie katiba li morae no mone no ya imogeti goro gotiana so mone nga kinga ninde katiba rende katiba tigama ngane yoko leto botanta runga tini ko bwati majiko ye chikoti kwa ni rigoro yo moyo menyere wateba chiri tukarenge mosocho alatanga moyo mbate karibo Kenya suma ya no omoyo no yo kiwaki oya omora ibwense ake nare konyora ribaga ozibaye konga ribaga ona enkwanda momonyerere na nkwagosa lakini tima itu sebali barangenere ba momonyerere lakini nababwenta ate bunambo bakwanete morai omaete omorai swense igare symbol of unity kirase katiba so no ni ntuga na tuikarase kwa ule komorokeri taria yo kante ko tuga taria go rais na president yana timu akirete ko lakini na president yana ntobwana tokoba korigere na omoyori yaetwe omoyori gore ekielelezo yeishiko yokoroke na ile chinguru symbolism so akira tena moyori yaetwe tulibuku na chiskuma digo bono nchoma nyene ndengereri moyori gore ngubuko tole bisuzu jo onkia manager akira tena tali skuma enko chikobutolera so eyuge yakosa lakini ase buno mo wakili akwanire egente kenene kebwente ko bobu na twabeire reroga neri na RICHIKO lichiko gosikwa na kerchinsa gichisato che serikali chonspi chigwetenenera ento twaronde agocha drama yoyo ndagokora umo speaker wetangula yoko gende Supreme Court wetangula no mo advocate bunanje esine yeto ubo uzoefu enene na ndo okorete binte bya abandi batanya gukora umate butangura gachete kotini koegerera abantu batete kunchura mo ya serikali karu mo advocate yomoke urenge nobo obaremu lakini yakarata ete kurigerira corona ekigyate biru ne court eke na gokere mamincha yama adiri ayeke katiba na bukuri wata na ngaiga aturigerereti na ntoko tena nyasaye tusabe bona iga akonye Kenya ya Kenya ne bwate katiba Kenya ne bwate katiba katiba ngoto ate katiba nyasaye gatote kima tokore bintu boronga se Kenya tari na toike toba bariri bonega tuchikogenda ase tunyotwaraterera matobe tumagotena nyasaye ototigire ya ntubate katiba ebwente gotobwata okoboko ebwente gosikwa kuri president igorogoro pako mwana musini omanyire nkiamarikare Okay, asentira yo gwango to kunirengana yo gotuma abanyanyimbo cha sinse ya Haiti. Tukaranga nere mo chacha mwita agotenga aseboniga nse ya Kenya tibone tugotuma abanyanyimbo go chinse ensende yonsi. Kolengana ne RICHIKO abanyanyimbo mbo wentu gotuma go chi asenseri ya Haiti. Mbuya naende umurali aseli boli elio. Na ande ili tukontenga lengi tu ikaransta tukagambe ngane yoka. Egentongere tokoroke National Security Council kere established as katiba under Article 240. Yes. Article 240 kere we establish the National Security Council. The National Security Council na rera approve deployment of officers una abayiga bona batayite gutumu Haiti. Ekero ya approve iri abanta abayiga ekero ya tumire ya we kere disapprove ekero ya rule parliament ya cha National Security Council for approval. Inki kia beta singane ya Haiti.
Bune ekale koranga this is second tora okinga is a signature way Kenya kwanza regime ekokora ni igekora kukosera RICHIKO ekora tuomania machiko ekare ya tuomania machiko gekonde gutabarune kigambiro na ndebone yachaka kubwata RICHIKO kurumagega dibaga yale kubwata RICHIKO lita litanga umora yebwense ni gachiete siko agachaka ko promise ebintu ngaki njemba abaskali libwe kwarori elia ngento tate kweboli elia ale kuru this undertaking ngochi ale kuru abaskali bagende aiti bachiko bekomoremba aroro approval ya parliament ya alengo a National Security Council kanya kwani irengane kwara bonera ago kole bintu kurumage ago some kitabu koruga muino ojiga side yeje ekiagera to goteba ngaki nko banda abaskali nkocha ko banda abaskali tubuga approval ya parliament abaskali agutari bawo kwara ekarabono kwanyori ngaki goko chikoteba ngaki ke a parliament ne kana iriko kwa approval banda kwa menyoka bunge kwa chaka koliki approval ya parliament no bo mwenu na adebo tamo koja na no gotabuga trichi ekiagera article 248 and 240 sub article 8 ekoteba the council may with the approval of parliament deploy national forces outside Kenya. Kwa hiyo a council may with the approval of parliament approve the deployment of police outside Kenya. Area record that engagement, was it approved by the council? Was it even an agenda in the council? Kanya yara kwa in the council? Kuikalichi kolipati. Iko no yabono kunya ko insisting naro chwa ko yabono ngaki. Eke ante kyo ko genda iti kuikabagende. Kuikabagende. Nko genda bali akatu abwatiri pepa wakie koti ya tebi. Ba mintu ngikere raisi. No ko buna liji ko manyo cha ko rectify. Ko sono ko kuikirana liji. Ikirana liji ko mugambi His Excellency President elinde ense itagande motu ntonya ko twale ngusanano. Liji ko ndiro very clear. Bwatiri liji. Okomenta na yo wakili George. Komenda no goteba na tigari RICHIKO li bwati we na ndirisikwe mono teato tige mate RICHIKO ndiro ne katiba nero kabisa katiba nero umusingi bwense yetu so nsachinde cyo stora anyore tuachire mamincha ye katiba bune for example mangana yo kwanda Haiti aya gari provided for in the constitution a national council na vera abo bosimba umeranete lakini twanya kwigwe ngenteke ku parliament chira according chiro chikoro ngenteke kere to parliament gutega chiete iskariaga egere example keri narwo gyogo serikali yeye ngenteka gasaine gokora no kwanda komana jo utume moisi oje komana jo ekine ke serikali yega gasaine gokora ado nyorega aba serikali ndobwate the IG oma ndobwate independent offices aba serikali AIG nyane etakere ko ba independent some of these things ekarobi ko koru ige minitinga ki independence ili etakire arore bekire kikatibe baroro nige gaste ko sugumwa na ko ego pressure na ko unereliwa iko bono IG tabu atia second ekiara at the end of the day abaskari ababaranda the IG who is an independent and in the IG office IG might is an independent office etake ili ko nyora any influence from outside sources a meaning aki bono the executive is going against the independence ya IG na mangana our national police service. Okay. Asante kigmo mwancho muligeria ndo chenga bono chinsa ne biro tigasaine iko ta minyokya kigima kolende tianda ndarige semesi biresa toiga to mai ko genda wochimo twendo chenga ini ngochekana in Kisii we believe in building our own houses even if you die having no house we must build the house for you without complaining. Edi akabira tenga stand firm, our best brains, lawyers, you are our defense. David from Nyanchwa. Awatenga motiri nikuwa kongu, mino awa Kenya bari gerete. Na gondo chinganere autebanga wakire byabasane abayiri baito Ndizi TV boigo aba wakire baito George Morara abwakuma na hira lyongori na otore amo asobose meboino WAKILI arogo Chris kurwa live kurwa bogisero raganga kitu cha South Kisii County abayotanga asante Dorcas asoko barigani abageni abo as a studio by amaiga for happy new year. Happy new year. Okay na boigo nere abatanga
Awatebanga solicitor George Mo ano kwa ile is our articulative, very sharp indeed. He is going far in his profession. Meshak Nyikurwa Nyanchwa. Atenga. Thank you. Igasiokara ni igasingia kabisa. Na bigone atenga gaki abagambi narorire narorire asante asa maene mogotebia aba Kenya oyo nyankenanda Peter gaki abagambi mwangokirie inwe n'abantu abaya atenga ino ni watu wa maana sana n'abantu abaya nabo igone rendo cyatenga aba wakili baitu good to see you back. Civic education mogotwa is very important. Shukran sana ama shabiki atenga kabisa emere moka nemi ya mwancho buriria akoba yechinsa ne birot gang nganchire ngai aba wakili baitu dibagaba kwanengana yabo moyo moerio indi tunyare goska mochimoto kegere mirobiro nemenge wakili Mbiamono banchwa barigere na bategareri mbiamone management ya Ndizi TV tigato tuwe agate na kwerenda na kumanyankiri chikori riko ritaete tokore mbiamono. Okay. Omwanjo muri Ndizi TV na management ya Ndizi TV tokubakira mbiamono asoko twali bagalinde naende inde tosemia abantu baitu kyagera bagoteba nga ore na semi osemi umwabo irinde abantu ekara basemanira igo amagendera akoraki abantu igo ase gosemani ko togosemani go RICHIKO nensemo yamo yukuriri nga mintu mwana gitinke ntumanyita mangana buna kogenda naoneka tugukikobeka decisions chito togokora twanyora nga yaya nkobeka tole decisions within the law nande naoneka tugukikotwara no totebona no bochori nabo tukunya konyora nga kyabantu baitumba manyita mangana yanga kibagokora nga kyakogenda nense yaitu nga yikirete boniga nande nga itogokora tokogenda nande ba understand mono nga inganeji gatogoje twakwanira chinganeji chigenda ta sense yaitu nga kichire igo twakire ngambi ya mono asebono nyasaye uyu nande bakekarukende turaumira neka mwana no gwanja. Okay. Asante kigmo mwanchu muri kwa ngambi ya mono kwa beire 90 ko twachagete mu rubiro rwensakya chinsa chiri 12 ko ikaboni ga twaringeno yo mintone job mangi ase twagasangire nere kurinde ora skora bageni ba ekirugo tonya kugenda guchimoto gotenga ambi ya mono asuku bwatya umuriro bwansu bwe RICHIKO asebono ngogotigase amagoko yemiro birigende gotenga ambi ya mono nyasao yereterane Dorcas kemma nigo twaringene Joshua AUTA oyone kingamari gine chibicha agwikere asenchera iyo bwikero nutwara oborigereria obuya ime Ndizi TV obwansu RICHIKO. Mbiema.